Sarfaq Ittummut tikilluaqqunissat qilanaaraarput. AUL.gl-imi bilitsisigit. Silarsuaq qaninnerulersipparput immitsinnullu qaninnerulersilluta. Tusass. NemID-mik atuisarfinnut tamanut MitID taarsiutissavat. Sullissivik .gl-imi kommunerisat MitID-mik tunniussissalluni piareersimanersoq takuuk. Teknikkimik ilinniarfik Arctic Umiaq Line, Greenland Water Bank, MitID, Tusass, Nordic Ventures. Kalaallit Nunaanni volleyballertartut kattuffiat. Isiginnaartut tamassi isiginnaarluarisi. Massakkut angutit semifinalimut, tassa ajugaasui finalimut annguttussaapput uani. Unammissapput GSS. Ataasiinnaapput angutit. Suu. GSS aammalu AVS. Sisimiuni. Nå. Yes, uanga Elna Heilmannimik ateqarpunga. Uanga Beate Kreutzmann. Ja. Tassa una semifinale siulleq. Tulliullutik semifinalertussaapput aamma I-69 TVK. Ja, tassa unammisussat isilerput. Første dommeriussaaq Jens Pele Jacobsen. Anden dommeriulluni Bulatta Skifte. Imminnut unammilluarnissaminnut kissaaseqatigiillutik eqittaapput. Sisimiormiut, AVS-ermiut. Amerlanerpaartai ataaseq immaqa kisimi pinnani imaluunniit qassikattanngui pinnani Kangaammermioqarput. Taava GSS-imi uku tassa qangalili taakkuupput GSS-imi unammeqataasartut. Aallartitsissanngorpoq AVS. Claus Egede saassussisoq AVS-ip massakkut akivaa. Maasip iluatsippaa. Akeraasa attupillakkaat anisiinnarlugu. Suu. Massakkut aallartitsissaaq AVS nummer 11, Mika Olsen. GSS-ermiut iluatsippaat. Tamarmik ataaseraarput. Assut iluarpoq imaat semifinalit langbanemi ingerlanneqaramik. Ukiut siuliini baanit marlunngorlugit ingerlasaraluarput unamminerit. Aap. Aamma AVS-ermiut iluatsippaat. Aninnguatsiaraluartoq Danielip annaateriaramiuk. Suu. Taamaalilluni akeraasa pointit pissarsiarivaat. AVS-imi nummer 5, Masista aallartitsivoq. Minutitani iluatsippaas massikkani. GSS-ermiut pointinnapput. 2-2. Maannakkullu GSS-imi aallartitsisuussaaq nummer 6, Claus Egede. Iluatsinngilaa, AVS-ermiut taamaalillutik pointinnapput. 3-2. AVS-ermiut ringsøgertaat. Patitani iluatsilluarpaa nummer 8 GSS-imiittut. Atii uku alanngarinnariaanngikkikka uanga. Angunnguaq. Napaattooq. Aat. Piki. Aa, Piki. Pike. Pilutaq saaverpoq GSS-imiit. 3-3. Aamma linjami nakkutilliisup toqqiinnarlugu Ulloriap. Ja, suli GSS aallartitsisuussaaq. Pilutaq. Aat. Suu. Angumereriarsinnaagaluarpaa Christian. Suu. Paaniminnullu utertillugu. Arsaq utersaartoq. Ajoqutigisoorunarami. Aajuna arriillisinnerani takusinnaavarput. Aamma Pilutap aallartitani iluatsippaa. Taamaalilluni 6-3-mik siuarput GSS. Siuliini unammisarneranni imaat GSS-ermiut tassa ajorsanngivillutik massakkut semifinali anguaat. Taava AVS-ermiut tallimariarlutik unamminerminni pingasoriarlutik, ata, marloriarlutik ajugaapput. GSS-ermiullu saassussinertik aamma iluatsilluarlugu. Tassa AVS-ermiut Sisimiuneersut taartissamaateqarpiannginnamik illuatungaani GSS-imi arlariinni taartissamaateqarlutik. Kampi ingerlanerani qanoq inississanersoq, qanoq ingerlassanersoq pissanganarpoq. Ingerlalluarsinnaasuuguni ila malinnaasinnaassorujussuugaluarput AVS-ermiut. Suu. Tassa pinerliuinilaarminerneqat kukkunertut ilisut. Suu. Pisooramik. Aamma hævning iluatsinngitsooramiuk. Taamaalilluni 10. Tassa suli. Pilutaq. Aa. Unikkallalaarnissamik qinnuteqarput AVS-ikkut. AVS-ermiut unamminerit ingerlaneranni sætsit ilaanni assorsuaq arsarluartarput soorlu GSS-imi I-69-imullu. I-69-imoornerminni sætsinnannguatsiarput. Taamaammat pissanganartumik ingerlassapput, kampi neriunnaraluarpoq ingerlalluassasut. Aap. Kisianni aamma GSS-ermiut arsarluarneq aamma sukkasuumik pointinik siuappallassinnaapput. Ja. Rafaeli, AVS nummer 8, patitani torrallappaa. Torrallappaa. Qeqqatigut saassussinermini. Assiisut. Talerujussuit nuigaangamik natsequlaatigut. Takuat. Tassa. Tulleriinnik pointinik pissarsipput. AVS. Suu. GSS-ermiut pinerlioraat AVS-imi arsaq utersaartoq. sukkasuumik illuanuuppallakkamikku aamma iluatsippaat. Nukappip. Nukappip smashikkani iluatsilluarpaa. Assigiissuisa iluatsingajaappat. Soo. Uku Lilli dommerit taavai kursusertitsisutta. Erpalasuaraasannguamik tigummisut. Tassagu Lilli dommer. Ja. Kinaani. Ulloriaq saassussiami iluatsilluarpaa. Takusinnaasassitut tassa Ulloriaq pissinnikkaajuvoq timini tamaat atorlugu immaqa pissittarami smasherlunilu assut takujuminartarpoq isigalugu. Maasi. Aamma iluatsillugu suli GSS. Aamma suli arsaq ingerlavoq. Ai, aamma. Aluu. Maasi qanorli. Aa, pukkippallaalaarpoq. Taamaattorli iluatsippaat. Suu. Anileraluartoq GSS-ermiut tigugamikku. 7-11. Suli GSS siuaqqavoq. Ulloriaq saaverpoq. Aamma iluatsippaa. Tassaavertarpoq aalajangertarpaa suatungaani saavissanerlutik. Tunuatungaani paanip avataatigut. Angunnguaq Piki nummer 8 GSS-imi aallartitsilerpoq, 12-8 GSS-imut. Taava. Aana arriillisinnerani kikkut nitsernersut tamarmik nitseq. GSS-ermiut pissarsiarivaat. Suu. Ai, uggornanarpaa. Hævningi portunaaramiuk. Immaqa sungiusaraangamik iluatsittuarlugu. Suu. 14-8 GSS-imut. Arsaq anisutut nalunaarneqarpoq. Tassa suli GSS. AVS-ermiut saassussinertik iluatsissagunikku tassa modtagning iluatsittariaqarpaa kivitsisartut hæverip saassussisussat pitsaasunut tuniniassammagit. Arsaq anisiinnarpaat GSS-ermiut, AVS aallartitsisussanngorpoq. Rafaeli, nummer 8. Nukappip 3 meterimi smashikkani anisiinnarlugu. 10-15. Suli Rafaeli nummer 8 aallartitsilerpoq AVS-imi. Tassa illuanuinnarpaa modtagning iluatsippallaanngilaq. Kilaasip smashi. Ai, Rafaelip anilerasugalugu. Suu. Tulluinnalersoq annaateriaraluarpaa isikkaminik. Taamaattorli arsaq anivoq. GSS-imut 16-10. Nummer 5, Ujarak, massakkut aallartitsivoq. Ja, iluatsippaat. Pilutap tunineqarnini assut atorluarpaa, smashivataarpaa 3 meter nalaanut. AVS-ermiut tigunerlioraat. Massakkut periaqqissaaq aallartitsilluni Ujarak, GSS, 18-10. AVS-ip saassussineq iluatsikkaluarpaa sulili. Arsaq utertoq. AVS-imut pinerlioramikku iluatsinngitsoorpaat. Aamma nipikikkamik AVS-ikkut. Suu. Immaqaku pissangasut. Suu. Semifinaliutit immaqa. Suu. Kilaasip iluatsillugu smasherluarpaa. Assigiisut siusinaarlutik pissikkamik. Iluatsinngitsoorpaat. Tunuatungaani saassussiniarlugit Mika tunniussigaluarpoq pukkippallaarmat. Illuanuinnaaramik. Aamma massakkut utersaarpoq GSS, AVS-imut GSS saassusseqqilerpoq. Maasip iluatsip. GSS arsaq, AVS. Kilaasi ileqimisaartoraluarpoq kisianni. Erfallisinnerani ersippoq. Suu. Aamma dommerimut tikini taamaaliortussaagunanngikkaluarpaa. Tassa. AVS. Ammukajaa isigiitigalugit patikkami. Qeqqani aamma assiiniarneq nalunartarami naatsorsoruminaalluni arsaq pukkittarami taava qanoq innikkut anaassaneraa. Ilaanni portulaarpat ilaanni pukkippat. Maasip patinnerliorpaa. Suu. Arsaq anisiinnarlugu. 22-11 GSS-imut. Michael Lennert aallartitsisuulerpoq. Michael Lennert ukiorpassuit volleyballtertartoq siullermik saassussisartutut arsartuusarnikuuvoq kantimi. Aamma centeriusarnikuuvoq. Maannakkut ukiut kingulliit amerlalaartut hæveritut ingerlavoq. Ittanneq. Christia kingusinneq qisuariarami. Arsaq aggertoq takugaluarpaa. Ataaseraaruni GSS sætti una pissarsiarissavaat. 24-11 GSS-imut. Ja. AVS-ip iluatsippaa saassussinngikkaluarluni. Arsaq pissarsiaralugu naak ilungersoraluarlutik. Arsaq annakannajaarlugu. Tuinnaleraluartoq qujanartumik. Suu. Issiavit, inga issiavit. Tunuannut pilersoq annaakkamiuk Christiap. Maasi aallartitsilluarpoq. GSS-ip iluatsinngilaa nitsinuuginnarlugu. Asserneqarani. Suu, nitsi assiisoq. Nitsortoorami. Aamma Maasip anisiinnarlugu. Taamaalilluni. Sætti siulleq. GSS-ip pissarsiarivaa 25-13. Anden sætti aallartissaaq minutsit pingasut qaangiuppata. Arsarneq tassa pissanganarsissappat imaluunniit tassami arsarneq pissanganarsissappat una semifinali. AVS-ermiut. Qanoq oqaloqatigippiannginnamik malunnarpoq taanna. Sunerput. Oqaloqatigilluarnerugunik ikioqatigiillutillu imminnut kaammattoqatigiillutik iluaqutigissagaluarpaat. Suu. Illuatungaani GSS periarfissaqarluartillutik tassa smassertugissaaramik taakkua atorluarniarsarisarpaat. Ullumikkut tassa arfininngorneq naa. Ulluerutiliippugut. Ullut sukkasoorujussuupput GM-i aallartimmanaasi ullut sukkaannaq ingerlagamik naammassilereerikatapput. Aqagu ajugaaniutivinnerit ingerlasussaapput. Holdit tamarmik oqaloqatigiipput. GSS-ermiut arsarsinnaasorpassuit arlariikkamik tassa taarseeriaannaapput taakkua takuneqarsinnaasutut amerlapput, 12-iupput arsartut, uanili AVS-ermiut qassiinnaappat, qulingiluaagunaq. Quliupput sungiusaasut ilanngullugu Mika. Qulingiluaapput imatut paasillugu imaat. Iffa Alipak liberotut atorpaat. Immaqa Hævari imaluunniit arlaat aalajangersimasoq soorlu malinnaavigigutsigu sumi paani iluani qanoq sumi inissisimasarnersoq aamma isiginnaartut maluginialissavaat pissutigalugu arsartut paani iluani isumaqatigiissuteqartaramik kikkut sumi inissisimassanersut arsarneq aallartikkaangat nikeraattarput malugisimassavarsi. Aamma kissaateqartarput assatit atorlugit. Qanoq anaaserusunnerlutik suminngaanniillu. Suu. Sapinngisamillu uku savanitut tamarmik piareersimasussaapput tunineqariataarnissaminnik. Suu. GSS aallartitsisuulerpoq. 0-0. Mads Siegstad. Torrallallugu patippaa. Inissillualaavillugu. Taama ingerlarujooriarunik naligiittorujussuanngussagaluarput. Suu. Mikap aallartitaraluani iluatsinngitsoorpaa, taamaalilluni GSS aallartitsisussanngorpoq. 1-1. Tassa Michael Lennert GSS-imi Hævari saavilerpoq. Tassa position 1-imiilissaa, taava tunuatungaani illersuisooriarluni sassartarpoq, massakkut soorlu sassarpoq tunniussiniarluni. Aammalu iluatsilluarlugu. Nukappip assiisut akullerporlugit. Michael Lennert saaverpoq. Kilaasip patitani iluatsippaa. Asserneqaraluarpoq. Avammut aniinnarami arsaq. Suu. Tassa aamma sinaani saassussisartut imaat soorlu taakku assiisussanut inissinniarsarisarpaat saassussigaangamik, patitsigaangamik inissinniarsarisarpaat soorlu assiisut assiinerminni arsaq anisittussanngorlugu. Arsaq sammivia imaluunniit patitsinertik inissillugu. Ja. Sakkukitsumik Nukappip illuanuugaa Ulloriap aamma illuanuarpaa. Pilutap firernini iluatsilluarpaa. Rafaelip angumeringajaavippaa AVS-iminngaanniit. Joo. Tassa suli Michael Lennert aallartitsisuuvoq, 5-1 GSS-imut. Angutit patitsigaangamik sakkortujaartarami periataarnissaq aamma nalunarunartaqaaq. Suu. Arsaq sukkasarnermut. AVS-ermiut iluatsippaat Maasip sakkukitsumik illuanooramiuk. 2-5. AVS-ermiut saassussilerput. Ulloriaq smashikkani nitsinuinnaramiuk assiisut attornagit taamaammat dommeri siggarpoq. Massakkut GSS-iminngaanniit aallartitsissaaq nummer 6, Claus Egede. Takoqqaarpaa isumut arsaq patissanerlugu. Ulloriaq. Pointimik pissarsissutigivaat. Ringsø nummer 1, AVS aallartitsivoq. Ja, Nukappip iluatsippaa orpimik taasarparput. Samanngasaarsuaq aallarami taamaammat pissippoq. Paatsooqatigiussangajappoq AVS-ermiut kiatsiussanera. Rafaeli periataarnermigut arsaq illuanooramiuk akeqqami paanianut tutsillugu. 4-7 AVS-imut, massakkut Christian nummer 10 aallartitsivoq. Ja. GSS saassussipput. Ja. Arriillisinnaaneq takusinnaavarput. Ja, teqeqquata tungaanut tutsikkaa. Suu. 8-4 GSS-imut, Nukappi nummer 9 aallartitsilerpoq pissilluni. Aamma iluatsippoq. Akunnattuunganartumik arsaq nitsinut toqqaarami, taamaasilluni akeraata paanianut nakkarpoq. Kingusinaalaarami saassussiniartoq. Takusinnaavarput Mikaeli imaat hæveriunermini imaat qanoruna. Ilungersorpallaanngilaq soorlu massakkut Mika arpasukaarlunilu pivoq modtagning pitsaanngimmata uanga illuatungaani GSS ajunngitsumik modtagertaramik Mikaeli ulapippallaanngilaq. Tassa AVS-ermiut modtagningi utersaartiinnaramikku nitsi qulakkiartuleraa ujaqqap. Imaat. Arsaq ahippaa AVS-ip paanianik. 11-4 GSS-imut. Ai, nitsinuinnarlu. Qulaatiarniaraluarpai nitsit. Suu. Qulaatinngitsoorpai. Ulloriaq. Nummer 6, AVS, aallartitsivoq. Nitsinuinnarlugu. Angunnguarmaa. Suu. Tuffissaa takugunaraluarpaa. Patinnerliortuaramiuk. Aamma tassa Ulloriap saavikka aallartitani iluatsinngitsoorpaa nitsinuinnarlugu. Tassa pingaaruteqaraluarpoq AVS iluatsitsiniarsarissalluni, ingerlalluarniarsarissalluni massakkut 12-6-imik kinguaqqavoq. Ja, Maasip. Patilluataaraluarpaa. Uggornanaarpat. Tullia. Ilimasoreersimaneramik unammereernikuugamikkimmi qungujulaartarput. Suu. Angunnguaq aamma aallartitani patinnerlioramiuk natermut tammisippaa. Massakkut Rafaeli AVS-iminngaanniit aallartitsivoq. AVS-iminngaanniit saassussisarfiup avataatigut Ulloriaq saassussigaluarpoq. Ja. Arsarlu anigami. Massakkut GSS-iminngaanniit Ujarak nummer 5 aallartitsissaaq. Aappassaaginnarlugu Mikaeli salloqittaallaqqittaramik arsaq illuanooriataarlugu takusinnaagamiuk utaqqisut saassussisussamik kisianni pakasarlugit arsaq akeqqamik paanianut tutsippaa. Suu. Assa akersuullualaalivik. Ja. Patinnerliorpaa aamma. Naatsorsornerlioramiuk pamungasaarsuaq. AVS saassussineq tigulluataarami, saassussisut kilaasut assorsuaq tigulluataaramikku. Ja, takuat. Asseqaat. AVS-ermiut eqornialeqaat. Suu. Qaa aamma pissanganarneruniassaaq. Asserpaa. Mika Olsen aallartittulerpoq. 9-12. Aa, 9-15. Maasi smassikkani iluatsippaa. Assiisup paanianut imaattorlugu qanoq taasarnerpaat. Akulloqqutiinnarlugu. Aamma. Takuat. 11-15. Mika Olsen suli aallartitsisuuvoq AVS-imi. Pileritsaappaa Maasip. Asserteqattaartorujussuanngorput. Ringsø asseeqqippoq. GSS-ermiut unillatsiarnissamut piumasaqarput. 30 sekunder pissarsiaravaat. Tassa GSS-ermiut immaqa ilimasunngikkaluarlutik uninngaannarrattuuleraluarput. Aap. Qasuerserpasinnerupput tamarmik imerlutik. Suu. Imatorsuaq oqaluttoqarani. AVS-iminngaanniit nummer 11, Mika Olsen, massakkut aallartitsivoq. GSS-ermiut illuanuinnaraat. AVS-ermiut saassussipput. GSS-imi kilaasip smassikkani iluatsippaa assiisut akulloqqutiinnarlugu arsaq anisillugu. 16-12, Michael Lennert saaveqqippoq. Michael Lennert tunuani peqqeriikkatassamavoq. Ja. Arsaq qilaamut tutsittoorpaat Danieli GSS-iminngaanniit, taamaalilluni AVS pointimik pissarsivoq. 13-16. Massakkut Maasi arsamik aallartitsivoq. Aamma anisippaa. Ikungaamilaarluni una immaqa pisussaagaluaq. Suu, tullerinni soorlu anisikkaa. Ungasillilluni aallartitsiniarsarisuuguni immaqa ajussanngikkaluarpoq. GSS-imut 17-13. Nummer 6, Claus Egede aallartitsivoq. Aamma qummoorluaqqaleramikkit AVS-ikkut tigusatik. Suu, iluaqutaavoq. Ulloriap masserluakkani inissilluarlugu iluatsippaat. Ringsø nummer 1 aallartitsissaaq. 14-erput AVS, GSS 17-eqqarsoq. Rafaeli kisimi assiigami. Suu. Marluusimaguni immaqa tamminnerani aappaanut toriarluni. Utersaasagaluarpoq ila. Suu. Suu, tassa taamaattaraluarpoq. Arsaq illuannaruinnartoq AVS-ermiut saassussineq ulloriaq iluatsilluarpaa. Sumut arsaq patissallugu takuaa. Ja, taamaalilluni. Linjemorlu. Suu. Hæverit tunuanut. 15-18, massakkullu Christian. Christianminnguaq atilik. Aap. Taanna. Aap. Nummer 10. Christian Johansen. GSS-imi una nummer 8. Arriillisinnaaneq takuarsaassuseq seriaasia aamma allaalaarpoq. Asserniarnera akunnattuunganalaarluni. Ja. Nukappip aallartitani iluatsippaa. 19-15. Immaqa anilersoralugu paatsooqatiginngikkuni kia tigussaneraa isigiinnaramikku. Akeraasut. Ulloriap. Massakkut iluatsippaa assiisut akulloqqutiinnarlugu arsaq. Akeqqami paanianut nakkartillugu. Namminerlu saavilerpoq nummer 6. Ulloriaq. 16-20. Aamma anisillugu. AVS-ermiut arsarluarneruleraluarput. Aallartitatik kisianni iluatsinngitsoortaramik. Suu. Mikap illuinnarminik asseraluarpaa. Kisianni arsaq silataanut anigami. Angunnguaq. Angunnguaq. Aallartitsissaaq GSS-iminngaanniit. Ja, Nukappip illuanuinnagaa AVS-ermiut. Ai. Annaatingajaavippat. Akunnattuulaarami. Maasi saassussiniarnermini. Kingusinaalaarami. Suli Angunnguaq aallartitsisuuvoq. 23-16, GSS-imut. Assiisut pingasut sakkukitsunnguamik patikkamiuk. Akeraasa paanianut iseq nakkarpoq. Massakkut nummer 8 AVS, Rafael Rosing, aallartitsivoq. Iluatsilluarpaa. Alluutungaa aamma kisianni iluatsilluarlugu patilluarpaa kilaasut. Ja. 17-24. Point ataaseq amigaatigilerpaa GSS sætiappaat pissarsiarinissaanut. Ujarak saaverpoq. Nitsinuinnarlugu. Mika. Aamma kaajallaqqerikatapput. Ja, aamma. AVS-ermiut saassussilerput Christian iluatsippianngilaq Ulloriap tunuatungaaniit. GSS-ermiut nitsinuinnarpaa smashikkani kilaasut. Soorluuna avasigalugu patikkaa. Suu. AVS-iminngaanniit Mika Olsen, nummer 11, aallartitsivoq. Sakkukitsumik. Claus Egede patippaa. Akeraasa attulaaraat anisillugulu. Taamaalillutik sætti aappaat pissarsiarivaat GSS-ip. Aallarteqqaaramik anden sætimi nikingangaatsiarami GSS-iuarluni, AVS kinguarluni. Taava AVS qaqiniarluni tassa naligiikkannaleraluaramik naggataatungaani aamma tassa anguteqqillutik. Time out kisipajaat. Sakkugisinnaarpasikkamikku imatut paarlakaatitsivallaarsinnaanatik. Suu. Sisimiormiut isiginnaarunik volleyballerusuttaalissasut. Taamaappoq. Assut inuusuttunik kajumittoqarpat kissaatiginaraluarpoq inuusuttut periarfissaqarmat timersortarfimmi imaluunniit tiiminni peqartarmata volleyballertartut taakkununnga aggerlutik peqataasalissasut. Suu. Arnartaqartaraluarpummi. Suu. Aamma. Siorna arnartaa ilaagaluarpoq aamma. Fireanngorunarpoq taamanikkut ukiut kingulliit. Uggornartumik massakkut ilaannginnami. Illuatungaani arnat tassa imaat. Tassa immaqa isiginnaartarsimagussi arnat inuusuttuararpassuit, inuusuttullu ilaarrapput. Tassani tassa iluaqutaalluinnarpoq kids volley tassa meeraanerminni aallartinnikut ingerlaarlutik massakkut tassa inuusuttunngorlutik inersimasunut ikaarsaartut. Aap. Suu. Tassa nukappiaqqani aamma taamaattoqartuuppat aamma pitsaassagaluarpoq. Piumasoqartartukasaagaluarpoq. Sungiusaasussaqarniarneq taanna aporfiusarami. Maannakkut aamma imaat. Ukiarmi KVK-minngaanniit pikkorissariartoqarnikuugami Europamut taava uteramik Qasigiannguaneersoq, Ilulissaneersoq, Kangaamiuneersoq, Maniitsumeersoq. Soorlu taakkua angalagamik taava massakkut tassa taakkunani illoqarfinni imaat. Meeqqat mikinerit pinnguartillugit volleyballimik arsalerinermik ingerlappaat. Saniatigut meeqqat 12-ileereersut imaluunniit 10-ileereersut aallulluarlugit. Aap. Nalunngilara aamma Nuummi GSS atuarfinnut neqeroornikuusoq naluara tamarmiunut tamanuunersoq. Suu. Saaffigineqarsinnaallutik eqaarsaarnerni kids volleyertitsisinnaallutik. Suu, tassa periarfissatsialak. Tredje sæt tassa aallartippoq. Uanilu AVS-ermiut aallartipput. 0-0. Ringsø nitsi attorsimagamigit. Arriillisinnerani ersippoq. GSS-ermiut aallartitsisussanngorput 1-0 GSS-imut. Allanngorpallaarsimanngillat GSS naak siuaqqangaatsiaraluarlutik sætsitigullu inuttaminnik allannguinngitsorujussuupput. Nitsertoqarsimarpasippoq. Aap, arriillisinnerani ersippoq. Taamaalilluni AVS arsaq aallartittussanngorpaa. 1-1. Maasi, nummer 5, aallartitsivoq. Ja, anaalluataarpaa nukappip. Tunineqarlualaavikkami. Pavungasaarsuaq. Pissittaramik, pissinnikkaakujuit. GSS-iminngaanniit nummer 6, Claus Egede aallartitsivoq. Ulloriaq patitani GSS-ermiut akunnattoorfigigaat massakkut AVS-ermiut saassusseqqipput. Mikap tunniunnerlioramiuk tunumut. GSS paaniani tutsi imaat pisoq. Taamaallaat illuanut Paaniannut nakkartikkamiuk GSS AVS-ip paanianut. Claus Egede suli aallartitsivoq. Aallartiteqqippoq. Aamma Pilutap smashikkani iluatsippaa teqeqquata tungaanut talerpiup tungaatigut tutsillugu. Sikringimi oqartarput tassa saassussigunik, asserneqarunik ataanut arsaq pisussaagaluartoq Elisa. Annaassinnaagamikku taamaammat oqartartut sikringi. Ja. Aatsaannguaq uani Rafael anisimassagaluarpoq Rafael tigusimanngitsuuguni, modtagersimanngitsuuguni. Ulloriaq torrallallugu smasherpaa. GSS-ip paanianut nakkartilluarlugu imaluunniit patilluarlugu. Sikringersimagunik. Aamma assigiisut ataasiinnaat. Tassa taanna sanngeequtigivaa AVS-ip inuttatigut soorlu immaqa tassa qasussagami ullut tulleriiaarnikuugamikku ullormullu marloriartarlutik. Immaqa pissittaqattaartaramimmi unamminerup nalaani. Taartissamaateqannginnertik taanna malugilerpaat. Suu. GSS saassussivoq. Angunnguup nitsittoraaginnarai. AVS pointinnappoq. 3-7. Aallartitsissaaq nummer 10, Christian Johansen. Taanna ima Sisimiormiuuva? Sisimiunut nuunnikuugami. Kangaamiormiuuva? Aap. Aap. Ima Kangaamiormiullunilu Sisimiormiuuvoq. Ai. Mikap sukkasuumik saassutsititsiniarnini iluatsinngitsoorpaa. Nukappi aallartitsisuussaaq. 8-3 GSS-imut. Ai. Kusanartumik anaagaluarpaa kisianni patikkaluarpaa. I'm sorry. Utoqqatserpunga. Kisianni asserluarneqarami. Aamma Rafaelimut arsaq utersaaraluarpoq. Suu. Akerai pointinnapput. GSS massakkut aallartitseqqipput. Uggornartumik tassa angutini malunnarpoq, holdit nikinganeri pitsaassutsit eqqarsaatigalugu uku GSS I-69-ilu imaat taakkua naligiinnerujussuupput uku massakkut AVS aammalu tulliani TVK aamma semifinalertussaq I-69-imut, pitsaassusaat imaat nikingagami. Aap. Taamaalilluni arsarnerup pissanganarsinnaanera taanna killeqarpoq. Aamma TVK-miut aamma AVS-ermiutullu taartissamaateqarpiannginnamik killeqarlutik. Mikaali ilani qinnuigigaluarpai arsaq annaakkiartoqullugu. Kisianni soriartoqanngitsoorami. Massakkut AVS-iminngaanniit nummer 6, Ulloriaq, aallartitsivoq. Inoqannginnersamut arsaq nakkartiinnarpaa GSS-ermiut AVS-ip paanianut. Tassa arnat soorlu ila, arnat semifinalerami pissanganarlutillu naligiiffeqangaatsiarlutillu pigami soorlu finalertuusiinnarlutik. Imaat nuannersumik takutitsigamik. Tassa, suu, tassaniiginnarpoq imaat pitsaassutit naligiikannersut arnani. Pointigut ungasippallaaratik. Suu, taama. Inissisimasaqattaarami. Ippassaq aamma oqaluttuugama oqarpunga aamma arnat alliartorami. Uagut mikinerugut. GSS saassussivoq, Claus Egede. Suli arsaq ingerlavoq. Suu. Periataarnermikkut AVS-ermiut. Maasip patitani iluatsippaa. Akeqqami taliinut tutsiinnarlugu avammut anisoq. Taamaalilluni AVS aallartitsissaaq, aallartitsisoralugu Rafael Rosing. 7-11, GSS. Aamma anisiinnarlugu. Taamaalilluni GSS aallartitsissaaq. Ujarak. Aamma iluatsinngitsoorpaa modtagningi savi modtagningi iluatsinnginnamik AVS-ermiut. 13-7 GSS-imut. Assa. Iluatsippaat arsaq annaakkamikku, illuani annaatinngitsooraat. AVS aallartitsisussanngorpoq, pointinnapput 13, eller otterput, GSS 13-eqqasoq. Kisianni tassa aqagu finalemi I-69 ajugaassaguni tulliani semifinalertussani. Aqagu finalertussat GSS aamma I-69-iussagunarmata. Taakku pissanganartorujussuusinnaapput, sapput ilimanarpoq, naligiittorujussuuvoq unamminermini. GSS ukiut qassit tulleriissiinnarlugit pissartaagamik. Pissanganarpoq aqagu illersorniarsarisussaagamik pissartaanertik iluatsissaneraat. Ilulissarmiut hjemmebanellaqqissorsuugamik. Taamaappoq. Sukataartuassasut aamma ilimanarluinnarpoq. Suu. Finalissagunik. AVS-iminngaanniit massakkut Mika Olsen aallartitsivoq. 10-13. Assiinertik iluatsippaat. AVS-ermiut 11-erput. Ja, Pilutap smashikkani iluatsinngilaa. GSS hæverip illuanera inoqinnginnersamik iluatsillugu. Ai. AVS-ermiut assiinertik iluatseruttorlugu kisianni anisiinnaramikku. Massakkut GSS-iminngaanniit nummer 10, Michael Lennert aallartitsivoq. Maasip iluatsippaa. Arsaq utersaartoq imal-, ja. Qeqqanut spannimut tutsillugu. Taama oqartarpugut volleyballimi oqaatsit atortakkatta ilaat spanni. Arsaq paaneqeqqa inoqinnginnersaasarami tassunga. Ippassaq takuara. Sunngoruku tamakku spannilu sunaluma oqaluttut taasaqattaaginnaavikkaat allattoqarsimasoq. Tassa. Volleyballterneq ajoraanni. Tassami. Suu. Soorlu arsartut takulasarpagut taakku. Naluneq ajorpagut attoqqusaanngilarput soorlu. Suu. Assammik imaluunniit arsaq kisipajaami sakkuusarpoq. Ja. AVS-ip aallartitsineq iluatsilluarpaa maannakkut Ringsø, aappassaa imaluunniit pingajussaa saavilerpoq 14-15. Takuat pointi ataasiinnanngorpoq nikingassutaasoq. Ja. Aamma. Pisilluni aallartitsigaluarpoq kisiannili iluatsinngitsoorlugu. Uggoqeqpasippaa. Suu. 16-14 GSS-imut, Pilutaq nummer 4 GSS-imut aallartitsilerpoq. Ai. Rafaelip arsaq takulluanngitsoorlugu assiinissaminut piareerami illuanoorsinnaasaraluani takunngitsooramiuk. Taamaalillutik GSS suli aallartitseqqissapput. Nikipallattarpoq pointit sukkasoorujussuarmik. Suu. Massakkut nikingassutaasut sisamaannanngorikalapput. Ai, aamma pukkinaarlugu. Ujarak asseerusunnermik netsit attoramigit. Massakkut AVS-iminngaanniit nummer 10, Christian Johansen, aallartitsivoq. Ja. Nukappip smashikkani patitaraluani iluatsinngilaa paani silataanut anisilaarlugu. Taamaalluni AVS pointinnappoq. Christian Johansen nummer 10 aallartitseqqalerpoq. 16-18 GSS. Aamma modtagning iluatsinngilaat, taamaalilluni AVS pointinnappoq. 17-18. Ataasiinnanngorteqqipallareerpaat pointit nikingassutaasoq. Suli aallartitseqqilerpoq Christian Johansen. Aamma anisiinnarlugu nummer 8 GSS-imi Angunnguup patitani. Taamaalillutik unamminermi siullermeerlutik naligiilerput. Ja. 18-18. Sættit pingajuat. GSS-ilu unitsiarnissamik kissaateqarpoq imaluunniit piumasaqarpoq. Tassa volleyballimik ilikkarluarnerit smashiisartut, smashiilluartartut. Qanoq una håndled. Ja, paffik. Aap, aqulluarsinnaalertarpaat qanoq patitsissanerlutik, sanguteriataarlugu arsaq. Imaluunniit ammoorlualaarlugu. Talip. Assaallu. Assaallu. Aqunnissaa ataqatigiissillugit. Suu. Tassa qanoruna. Qaffasissumi volleyballertartuussagaanni aamma nukittunissaq pisariaqarpoq. Aammalu qasujaatsuunissaq. Qasujaatsuugaanni aamma eqqarsartaatsikkut aamma qanoq pineq tassami. Nukissaqarnerulluni eqqarsariataarnissamullu. Periarfissaqarnerusarami. Ullorissap, Ulloriap uani patitani uggornanaarpaa. Suu. Netsinut toqqartiinnaramiuk. Ja, AVS saassussilerpoq qanorli. Netsertoqarsimavoq aammali Rafaelip patitani torrallallugu. Inissillualaavillugu. Massakkut AVS-imi aallartitsisussaaq Ulloriaq. 19-19. Tigusaqattaaleramikkit. Akeqqatik smashertut taamaalillutik naligiittorujussuanngorpagamik. AVS-ermiut assiinertik iluatsippaat. Arsaq utersaartoq GSS-imi uisariarnermini anisiinnarpaa. Ulloriaq aallartitseqqippoq. Paanitsi avataanut anisiinnarlugu. Angunnguaq nummer 8 GSS-imi aallartittulerpoq. Utaguli aamma pukkinaarlugu. AVS-ermiut uani taku assiinerminni niki avissaaqqagamik Rafaelimut tulluataavikkaluarpoq. Mika silarpasippallaartumut inissikkami. Rafael Italia. Nikisilaavippaa. Ja, Maasip sakkortuallaanngitsumik patitani iluatsippaa. Naligiittuarsinnarput massakkut 21-21. AVS-iminngaanniit Rafael Rosing aallartitsissaaq. Nuanniallak. Suu. Imminnut qaangillattaalersut. Ai. Arsaq utersaartut perianngitsooramikkit AVS-ermiut arsaq GSS-ip pissarsiarivaa. GSS 22-qarpoq. Maasip patitani iluatsippaa. GSS-ermiut assigigaluarput arsaq pinerliulaarlugu paani avataanut aamma anisikkamikku. 22-22. Ai. Qanorli, AVS-ermiut. Ai, akunnattoortoorami periataartariaqarluni Ulloriaq arsaq niaqornippaa. Suu. Anisillugu. Ja. Michael Lennert, GSS aallartitsisuussaaq. 23-22, GSS-imut. Christian. Mika tunniussaa avasilaartoorami. Suu. Taamaalilluni Christian patitsinerliortoorluni. 24-22-mik GSS siuarpoq. Timeoutimik qinnuteqarsimapput. AVS. Ilungersuummeraluarput tassami qanilligaluaramikkit. Suu, suu, naligiittorujussuanngoraluarput. Haali inoqaalukkaluarpoq kisianni nipaatsorujussuupput immaqami tullinnguuttunut. Ilimanaq. Isiginnaariaagunaq. Suu. Ukiut marluk matuma siorna corona nalaani timersorneq ammaakkamikku isiginnaartoqarsinnaanngilaq. Aa. Maniitsumi GM-erneq ingerlanneqarami, ingerlakkatsigu. Holdit unammereersut allakkut anisarlutik. Suu, immaqa taama suu. Unammisussat allakkut isertarlutik. Inersuarmiittullu. Qassit 95-iinnaasinnaallutik. Aamma allaavoq. Kisianni aamma immaqa qanormaa. Unammisartuulluni paani iluani, imaluunniit inersuup iluani. Aa, GSS-i ajugaavoq semifinalertussanngorluni. Aa, finalertussanngorluni. Tullissaa eqqarsaatigingaarakkit. 3-0. AVS GSS. Tre-nngorniuttussanngorpoq. GSS 3-0-imik ajugaavoq. Kinamita uani arsarluarnerpaat toqqagaassava? Uanga ilimagisinnaavara asuki. Nukappi Pilutaq. Mikaeli. Mikaeli. Ulloriaq. Ulloriaq suu. Aa, Ulloriaq immaqa Maasi. Ulloriaq una forsvarimi iluatsitsivallaanngitsoq ullumikkut. Maasi imaat Rafaeli aamma ajunngitsorujussuuvoq. Aa. Aamma Ringsø. Ringsø. Takanna oqaloqatigiipput kina immaqa toqqarniarnerlugu. TVK-miunut assut qiimmallaataassagunavippoq kingumut semifinalimut angunnertik pillugu. TVK-miut tassa Tasiilarmiut ukiut siuliini, eqqaamanerluppara ukiut kingulliit peqataatitaqarnersut kisianni. Naamik, 19-imiliugunarpaa. Aa. Qanormaa oqaloqatigiikku oqarpoq. Tassami peqataanngilaaluusarput. Peqataanngitsoq. Suu. Taamaammat qiimmaallaatigissavaa aamma neriuppunga. 21-miunngikkunik. Tassanilu arsarluarlugu toqqarneqarpoq GSS-iminngaanniit nummer 10. Mikael, aat. Suu. Mikael Lennert, suu. Aana. Veteranertaat arsarluarnerpaat toqqagaavoq, pilluaqquarpoq Mikael Lennert. Ajornaqaaq. Ja, aamma tassa tunioraalluarami saavi aalajaallutik, qanoq, saassussisussat naatsorsuutigisinnaavaat ajunngitsumik tunisissallutik amerlanertigut GSS-imi tassa taamaappoq. Kisianni aamma saavimodtagningimi tassa taakku tigusilluartut. Illuatungaanilu aamma immaqa saassussineq qanoq sakkortutiginersoq apeqqutaasarami. Aap, massakkut semifinali siullermut angutini qujavugut Elnalu Roopilu. Ja. Tullissaanut isiginnaarluarisi. Qujanaq. Qujanaq. Teknikkimik ilinniarfik Arctic Umiaq Line. Sarfaq Ittummut tikilluaqqunissat qilanaaraarput. AUL.gl-imi bilitsisigit. Silarsuaq qaninnerulersipparput immitsinnullu qaninnerulersilluta. Tusass. MitID netbankit, mobilbankit imaluunniit mitid.dk aqqutigalugit pisinnaavat.